Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хӕларадон ахастытӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд. Ног азмӕ хорз лӕвар. Не мбӕстаг цалдӕр бинонтӕн ивд цӕуынц сӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ. Сюрприз нӕ телекӕсджытӕн паддзахадон телерадиокомпани Ир цӕттӕ кӕны ногазон хиирхӕфсӕн программӕ. Ныфс бавӕрӕн ис Донецкы Адӕмон Республикӕйы цӕрджытӕ ног азыл кӕй сӕмбӕлдзысты ӕнӕхӕстон архайдтытӕй, банысан кодта президент Бибылты Анатоли йӕ фембӕлды рӕстӕджы ацы бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Наталья Никанороваимӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ уазджытӕ цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий фембӕлд Донецкы Адӕмон Республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Наталья Никанороваимӕ. Фембӕлды ма хайад райстой нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий, министры фыццаг хӕдивӕг Цхуырбаты Андрей ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры фыццаг хӕдивӕг Сергей Пересада. Фыццаг рады паддзахады сӕргълӕууӕг уазджытӕн ракодта ногазон арфӕтӕ ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы адӕмӕн та загъта сабырад, ӕдасдзинад ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй нӕ республикӕмӕ нӕ уазджыты ӕрцыды нысан у ныры онг цы бадзырдтӕ бафыст ӕрцыдысты, уыдон дарддӕр дӕр кӕнын. В первую очередь, конечно же, хочу поздравить вас с наступающим Новым годом, поздравить Донецкую Народную Республику, народ Донецкой Народной Республики с Новым годом. Конечно, мы всегда ждем от Нового года каких-то особых новых свершений. Я вам искренне желаю от себя, от Республики Южная Осетия, от народа Республики Южная Осетия, чтобы это спокойствие и развитие у вас в Донецкой Народной Республике было. Что касается вашего визита, то, конечно, он носит характер дальнейшего продвижения наших взаимоотношений между нашими республиками. Сегодня будет обмен ратификационными грамотами. Это говорит о том, что те обязательства, которые мы взяли друг, друг перед другом, мы их выполняем, выполняем их в срок, в принципе. И, конечно же, мы эти отношения будем наращивать. Наталья Никанорова дӕр йӕхирдыгӕй фарс бузныджы ныхӕстӕ загъта, афтӕ зӕрдиагӕй сыл кӕй фембӕлдысты ӕмӕ сӕ хъарм ныхӕсты тыххӕй. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хъыгагӕн, делегаци нӕ республикӕйы цъус рӕстӕг йеддӕмӕ нӕ фӕуыдзӕн. Ацы бонты уагъд цӕуынц бадзырдтӕ Украинӕимӕ, цӕмӕй ногазон бонтӕ ацӕуой ӕнӕхӕстон архайдтытӕ. Афтӕ ма бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы къухдариуӕгадӕн, рӕстӕгыл сӕм ӕххуысы къух кӕй фӕдаргъ кодтой ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы хӕдбардзинад кӕй банымадтой, уый тыххӕй. Договорились 11 мая 2017 года, прошлого года был подписан договор о дружбе и сотрудничестве. Это основополагающий документ для нас в наших отношениях. И я хочу заметить, что на самом деле уже были сделаны определенные шаги, чтобы начать реализовывать этот договор, потому что у нас очень плотно взаимодействует Министерство здравоохранения, уже были подписаны договоры, соглашения о признании дипломов в сфере образования, уже идет работа между банками, Центральным республиканским, нашим банком, банком Южной Осетии. И уже идет развитие, уже делаются определенные шаги для того, чтобы этот договор, это соглашение основополагающее, вот сегодня оно вступит в силу после того, как мы обменяемся ратификационными грамотами, чтобы оно полноценно заработало. И для нас это очень важно, очень значимо для нашей республики. Мы никогда не забудем тот факт, что Республика Южная Осетия – первое государство, которое протянуло нам дружественную руку помощи в те тяжелые времена. Это первая республика, которая признала Донецкую Народную Республику. Для нас это действительно важно. Это уже факт, исторически свершившийся факт, поэтому он навсегда останется в нашей истории. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, дыууӕ бӕстӕты ӕхсӕн сабырады фӕдыл бадзырд бафыст кӕй ӕрцӕудзӕн ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы цӕрджытӕ ног азыл кӕй сӕмбӕлдзысты ӕнӕ ӕхстытӕ ӕмӕ хӕстон архайдтытӕ. Президентимӕ официалон фембӕлды фӕуды нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр кӕрӕдзимӕ радтой ратификацион грамотатӕ. Гобозты Агуындӕбеты Талим, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты хсӕн хӕлардзинад ӕмӕ ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бацыд йӕ тыхы. Уый фӕдыл абон нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрийӕ ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Наталья Никанорова кӕрӕдзимӕ радтой ратификацион грамотатӕ. Ацы бадзырд нӕ парламент сратификаци кодта ивгъуыд аз 14 октябры. Донецкы Адӕмон Республикӕйы Адӕмон Совет та уыд 14 декабры. Зынаргъ телекӕсджытӕ, иннӕ бон доны 6 декабры изӕры 6 сахатыл уагъд цӕудзӕн нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатолийы хыгъдон пресс-конференци. Комкоммӕ эфиры уый дзуаппытӕ дӕтдзӕнис журналистты ӕмӕ не мбӕстӕгты фарстытӕн. Кӕд уӕ искӕй фарст раттын фӕнды, уӕд табуафси фӕдзурӕт мӕн ахӕм телефоны номырыл: 83 41 20. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сӕ проблемӕ ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззад. Дарддӕр дӕр цалцӕггонд цӕуынц Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард уыдон агъуыстытӕ ӕмӕ ног азы къӕсӕрыл нӕ горӕты цалдӕр бинонтӕн сӕххӕст уыдзӕнис сӕ бӕллиц. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Цхинвалы уыцы иурӕстӕджы ивдзӕн цалдӕр хӕдзары агъуысты. Сӕ иу у Зары уынгыл фыццӕгӕм хӕдзары агъуыст, уый у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран, дзӕнӕттаг Пухаты Сергейы хӕдзар. 2004 азы ууыл сымбӕлд Гуырдзыстоны артиллерийы нӕмыг ӕмӕ ныппырх кодта хӕдзары агъуыст ӕмӕ йӕ раззаг сис. Пухаты бинонтӕ бирӕ хӕттыты хъаст кодтой уӕды хицауадмӕ, фӕлӕ сӕ хъуыдыгӕнӕг дӕр нӕ уыд. Ӕрмӕстдӕр сын радтой цалдӕр шиферы ӕмӕ ууыл сихос фӕци. Ӕрӕджы та хӕдзары хицау бахатыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ ӕмӕ йын йӕ хъастмӕ ӕркастысты. Агъуыст ивынмӕ кусджытӕ ӕрывнӕлдтой цалдӕр боны размӕ ӕмӕ сын сӕ куыстӕй райгонд у хӕдзары хицау Пухаты Наталья. Анатолию Ильичу я письмо написала, партия «Единая сеть», она даже написала. Ну, так как МЧС рядом, они сами видели, в каком состоянии тогда дом находился. В очень... Вот сейчас спустили все тазики, мои Ну и вот так и спасибо нашему правительству, особенно Анатолию Ильичу, он сразу меня понял. 2004 азы знаджы нӕмыгӕй ныппырх Хуыбылты Валерийы уынгыл 165 хӕдзар дӕр. Дыккаг хатт та йыл знаджы нӕмыг сымбӕлд 2008 азы. Уӕд та бахъыгдард сты йе таксисттӕ ӕмӕ агъуыст. Нӕмыджы схъисӕй фӕцӕф хӕдзары хицау ӕмӕ 2 азы фӕстӕ амард. Бинонтӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты уыдонӕн дӕр, кӕй баххуыс кӕндзысты, фӕлӕ хӕдзары хицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый уыд дзӕгъӕлы. Иу дӕр ӕркалди мидӕгӕй усы фарс. Ашырге нӕ, фӕлӕ ушырге фарс. Восьмиозы та уӕлӕ усы част. Йӕ кочъитӕй та нӕ пырх сты мӕ бысӕуттӕ цӕм уыди. Ерын хӕдзар куы фенай мидӕгӕй, иу дӕр у къуына. Дон-иу ссыди къулы уӕлӕ, разӕй дӕр. Заявление мын уыди президентмӕ, Бибилов куы слӕууыди, уымӕ дӕр ныффыстон, парламентмӕ дӕр ныффыстон заявление. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ дзӕбӕх кусджытӕ сты, хорз стараться кӕнынц, къӕвда дам ма руара. Рӕмудзӕн нӕмыджы схъистӕ стыр зиан ракодтой ацы уынгыл 155 хӕдзары агъуыст ӕмӕ систӕн дӕр. Йӕ иу сисын бинонтӕ самадтой сӕхӕдӕг ӕмӕ агъуыст раивыны тыххӕй та бахатыдысты республикӕйы хицауадмӕ ӕмӕ сӕм ныр 10 азы ӕнхъӕлмӕ кӕсыны фӕстӕ ӕрдардӕуыд хъусдард. Нӕмгуытӕ дӕр-иу сын бадиумӕ мӕ йӕ уыди шифермӕ иууылдӕр уыди хуынчъытӕ федтой ӕмӕ сӕ афтӕ хуынчъытӕ уыдис иууылдӕр. Сахарадоны дӕр ма мӕ ном дӕр дыууӕ снаряд сымбӕлди мӕ хӕумӕй. Дыууӕ ам сымбӕлди, дыууӕ сахарадоны. Мӕ хӕумӕй уартӕ йӕ къул дӕр мӕнӕ ам кӕсы уый дӕр мидӕгӕй калд, даже къул дӕр. Ныффыстам заявлени, ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, уырнгӕ дӕр нӕ нӕ кодта, фӕлӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Мӕнӕ чиныг у сӕудон, сиукъаивӕн, партия, партияйӕн ӕмӕ нӕ кӕрон бузныг та нӕ кӕрон президент Бибылты Анатолийӕн. Плиты Ароны уынгыл 12 хӕдзары агъуыст дӕр бахъыгдард 2010 азы. Ам цӕрынц Цгъойты Климы бинонтӕ. Хӕдзары агъуыст уыд сыхырнайы хуызӕн, ӕмӕ кӕд йӕ хицау цалдӕр хатты бахатыд алыхуызон инстанцитӕм, цӕмӕн йӕ хӕдзары агъуыст раивой, уӕддӕр ӕй хъуыдыгӕнӕг дӕр нӕ уыд. Афтӕ йеддӕ фӕци хуынчъытӕ мӕ тагъд уырдгӕй. Стӕй схызтӕн базеттӕ бавӕрдтон. Тъулы гӕппӕлтӕ, зесты гӕппӕлтӕ цӕмӕй ма тагъд тыххӕй. Афтӕ уыди. Хиры дӕр мидӕгӕй ӕддау кӕмыртӕ дзуй, несӕнттӕ зи. Ну, ӕртӕ хатты иудӕм куырдиат лӕвӕрд. Бахатыдыстӕм. Ӕрбарвыста ерын хӕрон бирӕ куыд загъта, афтӕ аразгӕ дӕр кӕны мӕ. Стыр бузныг лӕууы тыххӕй. Тасойты Иналы уынгыл дыууын фыццӕгӕм хӕдзар дӕр бирӕ ӕндӕр хӕдзӕрттау ныппырх Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы. Хӕдзар у Гуыбеты Христофоры. Дӕс азы дӕргъы бинонтӕ хъаст кодтой ӕххуысы фӕдыл. Фӕлӕ сын ӕххуыс куы никуыцӕй уыд, уӕд райстой кредит ӕмӕ сӕхи тыхтӕй сцалцӕг кодтой. Ацы аз сентябры мӕйы та хӕдзары хицау нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы номыл бадӕтта куырдиат ӕмӕ йын ӕй ныр цалцӕг кӕнынц. Хӕстон архайдтыты рӕстӕджы чи ныппырх ӕмӕ бахъыгдард, уыцы хӕдзӕртты агъуыстытӕ ивд цӕуынц парти Иугонд Ирыстон-ы ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Бахастой сыл лӕвӕрттӕ, загътой сын арфӕйы ныхӕстӕ. Ног азы бӕрӕгбонмӕ скъола-интернаты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕнӕхъусдард нӕ баззадысты. Уыдонӕн та радон хатт баконд ӕрцыд хӕрзаудӕны хуыз ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕйӕ. Ногазон бӕрӕгбонты размӕ Козаты Владимир йӕ мыггагӕй цалдӕр адӕймагимӕ бабӕрӕг кодтой Цхинвалы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ. Уазджытӕ афтидармӕй нӕ бацыдысты, фӕлӕ коррекцион къласы сывӕллӕттӕн бахастой лӕвӕрттӕ, адджинӕгтӕ, заз бӕлас хъазӕнтимӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цыдӕртӕ. Зӕрдӕбынӕй цы хорздзинад арӕзт фӕцӕуы, уымӕн арӕнтӕ нӕ вӕййы. Уый фӕрцы дуне свӕййы хуыздӕр, адӕм та амондджындӕр. Фӕлӕ уӕддӕр хорздзинад ӕмӕ хъусдардыл иуыл тынгдӕр фӕцин кӕнынц сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ хӕрзаудӕн хъуыддаг чи аразы, уыдонӕй лӕвӕрттӕ фӕисынц стырдӕр бузныг ӕмӕ цинимӕ. Дедушка Мороз придет, не подарок принесет, раскладу ему цветок, получу конфет медок. Коррекцион классы ис дыууын аст сывӕллоны. Уыдон сты иуыл тынгдӕр аудындзинад ӕмӕ хъусдард здахын кӕмӕ хъӕуы, ахӕмтӕ. Ахуыргӕнджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой уазджытӕн, кӕцытӕ зӕрдӕбынӕй ӕххуыс кӕнынц ӕндӕртӕн. Хӕрзаудӕны хосы хъуыды Козаты Владимирмӕ фӕзынд ӕртӕ размӕ ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕрвылаз дӕр лӕвӕрттимӕ ӕрбацӕуы ацы ахуырадон уагдонмӕ. Идея благотворительности, создания благотворительности произошла от моих родственников. Они были первыми, кто начал эту традицию. Я решил пойти по их стопам и также организовывать благотворительные фонды и сбор средств для малоимущих детей и для детей с проблемами со здоровьем. Я решил поучаствовать в благотворительной акции «Фонтан желаний» ГТТРК «ИР» и тоже поймал лодку и исполнил желание одного ребенка. Также буду продолжать данные благотворительности и больше людей присоединится. И помимо меня еще много осетин, которые живут вне Осетии, могут также организовывать благотворительность и помогать своим соотечественникам. Махӕй алчидӕр хӕсджын у йӕ фадӕттӕм гӕсгӕ исты хорздзинад саразын, ӕххуысхъуаг чи у, уыдонӕн баххуыс кӕнын, хъарм ахаст сӕм ӕвдисын. Сывӕллӕттӕ та ӕууӕндынц царды диссӕгтыл ӕмӕ сын иууыл стырдӕр лӕвар у хъусдард сӕм здахын. Цӕй ӕмӕ иумӕ саразӕм хӕрзиуӕгон хъуыддӕгтӕ ӕмӕ сын балӕвар кӕнӕм ӕцӕгӕйдӕр сӕ чысыл зӕрдӕтӕ цӕмӕй барухс уой, ахӕм хорздзинӕдтӕ. Отаты Алена, Бететы Алим, информацион рауагъды абон. Ног азы размӕ ӕмӕ зымӕгон улӕфты бонты нӕ республикӕйы фӕсивӕдӕн уагъд цӕудзӕнис алыгъуызон цымыдисон мадзӕлттӕ. Уый тыххӕй сӕрмагонд хиирхӕфсӕн программӕ бацӕттӕ кодтой культурӕйы министрад ӕмӕ паддзахадон драмон театры артисттӕ. Йӕ фӕлгӕтты ма сывӕллӕттӕн ӕвдыст ӕрцӕудзысты цымыдисон спектакльтӕ ирон ӕвзагыл. С завтрашнего дня у нас начинается уже сказка «Красная шапочка». Эту сказку мы уже показывали давно, но так как несколько лет мы его не показывали, мы его возобновили показ на новой сцене. Это сказка режиссера Эдуарда Кирицаева. Там занято уже, можно сказать, более старшее поколение, чем эти молодые. Это Мамин Григорий, это Кугаева Альбина, Чухерина Тия, Хасиева Эмма и другие. Пригласительные билеты на эту сказку были розданы Министерством культуры Южной Осетии. 4 и 5 января мы будем показывать, опять же, на кассу сказку «Заячье счастье». Он тоже запланирован у нас в планах мероприятий Министерства культуры Южной Осетии входит. Тоже в 3 часа. И 5 числа «Красную шапочку» показываем в 3 часа для детей. Пожалуйста, родители, не беспокойтесь, у нас тепло, у нас все хорошо, мы вас примем около новогодней елки и покажем для детей, можно сказать, и покажем для детей красивую сказку. Цымыдисон ӕмӕ ирд хиирхӕфсӕн алӕвӕрд. Телерадиокомпани Ир цӕттӕ кӕны ногазон программӕ ӕмӕ нӕ телекӕсджытӕн фадат уыдзӕнис экранты фарсмӕ хъӕлдзӕг рӕстӕг арвитын, стӕй сӕ уарзон артисттыл райзӕрдийӕ сӕмбӕлынӕн. Ӕппӕт сусӕгдзинӕдтыл не рдзурдзыстӕм, фӕлӕ уӕ цыбыр анонсимӕ базонгӕ кӕндзыстӕм. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц ногазон шоу исыны куыстытӕ ӕмӕ нӕ телекӕсджытӕн фадат уыдзӕн уымӕ 35 декабры изӕры бакӕсынӕн. Мӕйӕ фылдӕр нӕ телеуынынады сӕрмагонд къорд куыста, цӕмӕй ног азмӕ бацӕттӕ кӕной бӕрӕгбонон цымыдисон хиирхӕфсӕн алӕвӕрд. Уый уыдзӕн хъӕлдзӕг ӕмӕ ирд шоу, ӕмӕ бынӕттон каналмӕ кӕсджытӕн сӕ бон уыдзӕн ног азыл хъӕлдзӕгӕй дӕр сымбӕлынӕн. Коллектив ГТРК «Ир» в очередной раз решил обрадовать наших телезрителей. Мы готовим новогодний огонек, но спешу заметить, что это будет не совсем традиционный новогодний огонек. Но, естественно, все секреты мы не будем раскрывать, чтобы телезрителю было интереснее смотреть. С наступающим вас, наши дорогие телезрители, я вас приглашаю 31 декабря провести с нами эту волшебную ночь. Я вас уверяю, будет интересно. Бӕрӕгбонон программӕйы хайад райсынмӕ хуынд ӕрцыдысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстойнаг артисттӕ. Уыдон сыххӕст кодтой хъӕлдзӕг зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ. Уый тыххӕй продюсертӕ равзӕрстой цымыдисон музыкалон номыртӕ. Музыкалон номыртӕй дарддӕр ма алӕвӕрды хъуысдзысты нӕ ӕмбӕстӕгты ногазон арфӕтӕ дӕр. Ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ нӕ раргом кӕндзыстӕм, фӕлӕ телекӕсджытӕн ныфс ӕвӕрӕм, нӕ бацӕттӕгонд алӕвӕрд сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕн, уымӕй. Ногазон алӕвӕрды хайад райстой нӕ горӕты сывӕллӕтты хореографион ӕмӕ музыкалон коллективтӕ. Алӕвӕрд сисыныл та куыстой нӕ телеоператортӕ се ппӕт дӕр. Ныр уыдон сӕ куыст фесты ӕмӕ йӕ монтаж кӕнынмӕ ӕрывнӕлдтой монтажертӕ. Уыдон арӕхстджын ӕмӕ аив куысты фӕрцы ацы дыууӕ боны ногазон шоу фӕуыдзӕнис монтажгонд. Ӕмӕ цы, нӕ республикӕйы хӕдбардзинад нын Уӕрӕсе куы банымадта, уӕдӕй рацыд 10 азы ӕмӕ ӕппӕт ацы азты дӕргъы нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыд бирӕ объекттӕ. Афтӕ ма ногазон алӕвӕрды нӕ телекӕсджытӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ уарзон артисты радон хатт фенын ӕмӕ сын сӕ аивадӕй ӕхцондзинад райсынӕн. Козаты Дзерассӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕны спорты хабӕрттӕ. Хуссарирыстойнаг теннисисткӕтӕ бацахстой призон бынӕттӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты тренертӕ Джоты Мириан ӕмӕ Уалыты Иринӕйы хъомылгӕнинӕгтӕ рамбылдтой иу ӕвзист ӕмӕ иу та бронзӕ майданы. Дыккаг бынат бацахста Кокойты Аманда, ӕртыккаг та ссис Джиголаты Диана. Ацы ӕнтысты фӕрцы дыууӕ дӕр бахаудтой Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕмбырдгонд командӕйы скондмӕ ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕндзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионатмӕ. Мы каждый год приезжаем на это соревнование, и раньше я там занимала первые места, но сейчас я не тренировалась и заняла третье место и второе. Мы там еще остались на сборах тоже, и нас на соревновании подготовили Ирина Валиева, Мириан Джови, Максим Ведмедеря. Я являюсь пятой ракеткой в Северном Кавказе. Мы попали в сборную Северной Осетии и дальше будем готовиться к СКФО, и который будет проходить в Кабардино-Балкарии. Нӕ эфир нын адарддӕр кӕндзӕнис традицион рубрикӕ «Фонтан желаний». Радон хатт та сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ барухс кӕндзысты уазджытӕ. Добрый вечер, дорогие телезрители. Акция «Фонтан желаний» продолжается. И сегодня я вас буду знакомить с детьми из школы-интернат города Цхинвал. Пойдем знакомиться. Салам. Куыд рӕсугъд загъдыс долийыл чи дӕ сахуыр кодта? Гоча. Музыкальный школа, ахуыр кӕнын байдайынч. Сейчас музыкальная школа, она? Ссӕдз азы дыл сӕм дӕ ном ма дӕ мыггаг? 12 лет начала Гугоев Сусан Аланович. Кӕм ахуыр кӕныс? Школа-интернат. Кӕцы классы? Седьмой. Сомбон дӕ дӕхи сӕрсы профессор равзӕрст? Хирург. Адӕмыл бирӕ низтӕ баймӕцынц, хӕйбухъыз кӕнын. Тасоев Сергей. Сергей, ссӕдз дыл сӕ? 12. 12. Седьмой классмӕ сӕсны? Зӕгъ-ма мын ӕй, куыд ахуыр кӕныс? Сабанов Кавказ. Кавказ кӕс классмӕ сӕс? Седьмой. Куы сыстыр редакцияш профессор ӕвзӕрста? Ӕз куыстӕн уымӕн. Цӕмӕн сывзӕрстай профессор? Уый тыххӕн ӕмӕ-иу горӕты ныхмӕ, ӕндӕр горӕты ныхмӕ уӕд ӕмӕ нӕм ӕрбарвыстой, уӕд хъӕуы хӕссын. Детская благотворительная акция «Фонтан желаний» продолжается. И сегодня я вас буду знакомить с детьми из коррекционного класса дошкольной группы школы-интернат города Цхинвал. Габатова Эмиля хуыйныс нӕ? Ма дыл цал азы ссӕуы? Кокай. 9 лет дыл ссӕуы нӕ? Тасоев Ринат та. Продолжается знакомство с учениками школы-интернат города Цхинвал. Коррекционный седьмой класс. Пойдем знакомиться. Здравствуйте, дети! Здравствуйте. Как тебя зовут? Анна. А как фамилия? Нанива. Анна, сколько тебе лет? 12. Анна, а кем ты будешь, когда вырастешь? Доктором. Стихотворение мне расскажи. Что такое Новый год? Это дружный хоровод, это смех ребят, веселых возле всех нарядных елок. Что такое Новый год? Всем известно наперед. Это дудочки, скрипки, шутки, песни, улыбки. Тот, кто хочет, чтобы веселым был бы, это Новый год. Пусть сегодня вместе с нами песню звонкую поют. Меня зовут Кузаев Суслан. Суслан, сколько тебе лет? 14 лет. Суслан, ты выбрал себе уже будущую профессию? Ну, пока не знаю. Ну, я хочу поваром. Скажи мне, пожалуйста, а ты Деда Мороза видел настоящего? Хорошо, а подарков он тебе никогда не прислал? Да. А что он тебе такого прислал, что ты прям запомнил подарок? Счастье. Счастье? Ты счастливый, да? Да. Новый год пришел, ура, ты как снег. Праздник мира и добра расти на всех. Кой и печаль свет, вновь твоя двора. Ты после верить свет, счастье Наталья. Молодец, прекрасное стихотворение. Я Куктяев Андрей. Андрей, сколько тебе лет? 14. Андрей, а ты кем будешь, когда вырастешь? Футболистом. Ты уже хорошо играешь в футбол? Ну, да. А у тебя есть бутсы? Пока нет. Андрей, а как ты учишься, на какие оценки? На 5, на 4, на 3. Новый год стучится в двери, он торопится, не ждет, ну а мы, конечно, верим, он удачи принесет. Вы знаете, а у меня появилась собственная охрана из коррекционного класса школы-интернат города Цхинвал. Познакомлю вас с ними. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Эльбрус Сергеевич. Эльбрус, скажи мне, пожалуйста, сколько тебе лет? 17. Кем ты будешь, когда вырастешь? Не моим охранником, нет. ОМОНовец, спецназов. Сейчас ты повернись туда, чтобы никто в меня не выстрелил. И пусть повернется этот охранник. Здравствуйте. Здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста. Как тебя зовут? Чикаев Герсан. Герсан, сколько тебе лет? 18. А ты кем будешь, когда вырастешь? Охранником. Охранником? Моим? Да. Ты будешь меня охранять. Скажи мне, пожалуйста, а ты Деда Мороза видел? Да. Какой он был? Шагай. Шагай. Уымӕ сыхызӕн уыдис. Боцъытӕ уыдис? Уыди. Наденься уыди, зӕгъ-ма мын ӕй. Псутӕ. Сыхызӕн псу. Мӕнӕ красный зуба. Красивый, на? Мӕ ноджы ма ахӕмтӕ? Красный нос. Мӕ дысы рбахаста. Подарок-та. Сыхызӕн. Цы дын рбахаста? Спортивный. Спортивный-та фарон, на? Мӕнӕ Хамлетка куы ауагъта, дӕр зурмамнӕ. Хо. Ардӕм ӕрбасыдтӕ? Хо. Сты карапика сывӕрдтон. Сты читай чахста. Дед Мороз мӕ дын ӕй нал кодта. Стӕй Дед Мороз ӕрбарвыста подарок. Хо. Мӕ дын ссывыдысты спортивныйтӕ. Хо. Мӕ дын джахыдысты. Дарыстӕ нӕма дӕ? Скоро будет Новый год, горит огнями елка. Значит, праздник нам, друзья, значит, совсем недолго. Иннӕ охранникмӕ ды Ерыдусырдӕм азил. Мӕ кӕс ма чи мӕ фехса. Дӕ номӕн дӕр Олейник Олег, 16 мышары, Кӕс слышишь? Коллекционный девятый. Тютина ксыштырӕккӕм. Оборона куыстя. Зӕгъ-ма, нӕ диско феддӕсӕгӕй митынтӕ Да. Лӕвӕрттӕ дӕр дын никуы ӕрбарвыста? Цы лӕвӕрттӕ? Культуры машина просто, системы просто, что игрушка та. Фадын йӕхи нӕма нӕ равдыста, на? Уӕддӕр башазыр башаути. Дӕ ном ма мын зӕгъ. Андрей. Кӕмӕй дӕ, Андрей? Дӕ мыггаг. Уӕдта дыл сӕлазысӕй ма мын зӕгъ. Азтазтӕ ӕртӕ годикы, цыппар год, сау. Аба, дыууӕ дыл сӕ, ӕртӕйы. Мӕнӕ сас итогӕ, мӕнӕ хайас, айас, сас, айас, иу, иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппары, фонджы фонджы дыл сӕ. Ракӕсӕм, Андрей. Куыдзысты рӕткӕм кусджына. Нӕма нӕ зоныс. Искуы Дед Мороз федтай, фӕтауны зӕгъ. Подарок. Ӕрбахаста дын подарок Дед Мороз? О. Пусть мечты развиваться. Буду развиваться. А А? Пусть мечты. Пусть мечты развиваться. Габараев Мишик. Шалазы дылша? 9 лет. Мишик, кусыш тураткам куштина? Иско дедушка Мороз федтай. Маша хызана. Иште. Ночи? Иште поцота. Ночи? Шидын ырбахаста тамныза. Подарок. Если небо хмурает, если дождь льется, это время года осень солнца. В этом году президент Республики Южная Осетия Анатолий Бибилов уделил очень большое внимание детям с ограниченными физическими возможностями. В уходящем 2018 году было куплено огромное количество инвалидных колясок. Акция «Фонтан желаний» впервые за всю историю включила в себя детей с ограниченными возможностями. Приходите на телевидение, не оставайтесь равнодушными. Хӕсыл мӕ уым ныппаруй худӕбон у. Ха, хӕсыл. Это иннӕ къухӕй давай. Тихо точно забыл. Мадын уый дӕр ротяноджы дын иу шарик разджын. Иннӕ чиныг ба. Гаглоев Ян. Яник, шимада шықавджени, системамын зӕгъ. Новый год. Ха? Сидақа. Ама кӕсын байдайс? Кӕсын байдайс фонтан желаний? Ое? Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Дӕ ном куыд хуыйны? Настя. Мӕ кӕмӕй дӕ, Настя? Дӕ мыггаг куыд у? Ферох дӕ? Уӕдӕ нӕ журыс. Ха? Джиотӕй дӕ, Настя? Джиотӕй. Ӕмӕ дыл шалгодига ша, шалазы дыл ша? Шалазы дыл ша? Дыууӕ годикы. Аба къухӕй мын ӕй равдис, ссӕдз дыл ша. Дыууӕ, ӕртӕ, ссӕдз дыл ша, идога. Дыууӕ. Бамбӕрстон дӕ, мӕ девять лет кӕлса. Девять. Ша, къухӕй мын сӕ равдис, ссӕдз дыл ша. О, мӕ хорз. Стихотворение зоныс? Разжур мамын. Здравствуй, девочка, присядь. Здравствуй, девочка, присядь. Здравствуй, девочка, присядь. Молодец, ты где стихотворение да ну? Иско Дед Мороз федтай. Оя. Шыхзана ди. Оя. Ма шыхзана ди, красивый ди. Рӕсугъд Дед Мороз федтай. Ну да. Да ну мамам да как Гаглоев Асаф Владимирович. Шалазы дылша? 12. Кысыштырӕт кӕм кусдзынӕ? Больница. Хъуамӕ дохтыр уай. Адӕмӕн хос кӕнджынӕ? Громко хлопает в ладоши, Дед Мороз у нас хороший. Он не сплачет и споет, Деда подарки раздает. Песня Вадик Олинич. Азик, шалаздылша. 12 лет. Ма куыд ахуыр кӕсы дӕр ма мын зӕгъ. Да. Стихотворение мын нӕ разурдзынӕ. На свете так бывает, что только раз в году на елке зажигай Пегасу звезду. Звезда горит, не тает, блестит Пегас идет, и сразу наступает счастливый Новый год. Молодец, тынг джах стихотворение дӕ. Сыстырӕт кӕм куыстынӕ имам Музыкант. Зоны сейрын дӕр сӕгъдыны? На. Зарын та? Нӕ, нӕ зоныс зарын. На, на. Ахуыр кӕныс? Газаева Илона. Илона, ракӕс ма ме сырда. Майда запискау. Дӕ запис ӕрмӕн айда гӕххӕтт у. Айда уе. Ӕмӕ хорз. Ха, хӕссыл Илона. Дӕ ном ма мын дӕ мыггаг зӕгъирын. Аделина, Аделина Хурбатай. Аделина шалазыдылша. 10. Ма кусыштырӕт кӕм кусджына? Больницая. Дохтырайна? Адӕмӕн хос кӕнджына? Здравствуй, памятная елка, ждали мы веселый год. Мы елки новогодний возим душ на хоровод. Молодец, чызг, да. Молодец. Чи дын ӕй басамыдта? Алиса Асаевна. Дӕ ном ма мын зӕгъ. Давид. Кӕмӕй дӕ Давидитӕ? Арсоев. Арсоев. А Давид шалазыдыл сӕ? Девять. Девять? Аба къухтӕй дӕр ма мын ӕрӕвдис девять шасу. Къухтӕй мын ӕрӕв. Десять. Ага, молодец. Папа, сорочка, пес, воду, наша сад, ты сынок, ты роза и Стас. Дорогие телезрители, это были дети из школы-интернат города Цхинвал, коррекционный класс. Не оставайтесь равнодушными. Приходите в здание телевидения и исполните хотя бы одну детскую мечту. Акция продолжается. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон фӕндзӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры район уыдзӕнис ацы боныгъӕд мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕв ӕртӕ градус уазал. Ацы боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы авд градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртӕ ӕхсӕвы ӕхсӕз градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ацы боныгъӕд мит уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фондз ӕхсӕв ӕртӕ градусы уазал. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕнис ацы боныгъӕд. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй цыппар ӕхсӕв ӕртӕ градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмол нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.